Beth wyt ti'n neud, Griff? Edrych ar fap o Gymru. Dyma ble rydyn ni'n byw. Hoffwn i weld mwy o Gymru. Ond ble? Gallwn ni fynd yn y balalŵn. Beth am ddysgu mwy am fynydd uchaf Cymru? Dyma'r Wyddfa yn y gogledd. Mae'r Wyddfa yn dal iawn. Mae'r trên yn mynd i'r copa. Ble nesa, Dewin? Beth am fynd i'r dwyrain i weld pont ddŵr fwyaf Cymru? Dyma bont ddŵr. Mae'r bont yn hir iawn ac yn dal iawn. Waw! Mae cwch yn mynd ar draws y bont. Ble nesa, Dewin? Beth am weld castell? Dyma gastell hen iawn yng Ngorllewin Cymru. Mae'r castell yn hen iawn. Ble nesa, Dewin? Mae amser i fynd i un lle arall. Gwarchodfa natur ar lan y môr. Beth am edrych ar anifeiliaid ac adar gwyllt? Mae anifeiliaid yn byw yn y tywod. A dyna ni, daith Cymru wedi dod i ben. Mae'n braf iawn byw yng Nghymru. Diolch Dewin a Doti. Tan ein antur nesaf.